Sa lannen, Departman Lekonomi Ble i selebre 10 an son legzistans. E zisteman, dan topik konversasyon ozordi, nou zwenn avek de reprezantan sa departman kot nou pou koz en pti pe dan sa 10 an e osi kwa ki zot pe fer pour komemor sa lazournen e en bazar, en bazar osi pou ganny fer sa wikenn pour komemor sa lazournen. Ozordi bomaten, premye fwa zot vin zwenn nou isi dan Bonzour Sesel. Premyerman, nou koz avek Kim Samy, ki en Program Development Officer, ki ganny akonpannyen par Direkter Zeneral Departman Lekonomi Ble, Crescent Barbe. Zot toulede, bonzour. Bonzour, bonzour, Carole. Bonzour, Carole. Konman zot sava? Byen, mersi. Byen, mersi, e mersi pour envit nou osi tou. En plezir pour nou ganny Departman Lekonomi Ble pour koz en pti pe lo 10 an legzistans. Crescent in dir mwan li in ganny 7 an. Depi 2018. Depi 2018, so, la. Mon kapab dir apepre 8 an, non? Byento 10 an osi, sa ve dir. Byento 10 an pe vini. Byento 10. E Miss Samy? Mwan, mon'n ganny 2 an. Ou'n ganny 2 an. Fek ganny 2 an sa lannen. E zisteman, avan nou al dan aktivite ki pou fer wikenn, nou koz en pti pe 10 an, lakonplisman Lekonomi Ble pour sa 10 an. OK. Ankor en fwa, mon a dir bonzour, Carole, e bonzour tou dimoun dan lakour ki pe ekout sa progranm. E mersi pour sa privilez pour ed nou e siport nou pour vin eksplik nou lakonplisman pandan sa 10 an, e osi sa bazar ki nou pou koz lo la apre, ki pou fer Sanmdi. Me selman avan ler mon al dan sa bann detay, i bon fer dimoun konpran dan lakour ki topik Lekonomi Ble, kwa Lekonomi Ble, pour nou kapab met keksoz into context pandan ki nou pe eksplike. Si pour konmanse, mon a eksplike kwa Lekonomi Ble en pti git, apre pour dimoun kapab konpran ki mannyer aktivite i antre ladan, e nou bann lakonplisman osi tou i antre ladan. Dan sans kot Lekonomi Ble, diferan pei i pran li dan diferan fason, en. Baze lo zot priyorite devlopman e osi bann challenges ki zot pe rankontre atraver losean. E pour Sesel, nou pran li konman devlopman Lekonomi Ble, se en devlopman kot nou, se lafason ki nou servi losean, son bann resours, son bann fasilite pour devlopman sosyal, pour devlopman lekonomi ble, pour devlopman lekonomi, me osi fodre i baze lo bann prensip prezervasyon e konservasyon. E sa i fer li vin soutenab. Savedir sa servis ki losean i donn nou ozordi, sa fasilite ki i donn nou, sa benefis ki i donn nou, ler ou met li lo bann prensip prezervasyon, nou kapab servi li ozordi, demen, e nou bann zenerasyon i benefisye lo la. Pour nou, sa se devlopman Lekonomi Ble. E dan devlopman parey, i annan diferan sekter ki partisip ladan. I annan sekter piblik, i annan sekter civil society, e osi sekter prive. OK, e dan piblik, i annan apepre 21 lenstitisyon ki aktivman aktiv la, dapre nou plan ki nou'n kalkile. Me ankor annan, an total, apepre 41 ki stakeholders an tou ki partisip ladan. E tou sa la i melanz ansanm. E pour al lo ou repons ou kestyon, baze lo bann achievements ki nou'n donn, ki nou'n kapab fer pandan sa dernyen 10 an. Departman Lekonomi Ble ek son bann key stakeholders, pandan sa 10 an, i kapab mobiliz apepre 40 milyon dolar, OK, pour enplimant son bann proze. E dan sa bann proze, i annan apepre 200 proze. Ler mon dir apepre 200, mon dir son minimum. Son minimum. I annan mon pankor fini kapab konte, en. Tan nou pe kont ansanm, 200 proze ki Lekonomi Ble an zeneral, pa departman tousel, me son bann key stakeholders, bann partners, public sectors, private sector, civil society, bann NGOs, bann dimoun dan kominote, nou'n travay ansanm e nou'n enplimant apepre 200 proze. E sa bann proze in anmenn benefis sosyal pour nou bann endividyel, dan term sosyal, si mon pou nonmen, mon pou dir capacity building. Zis lannen pase tousel, nou'n fer sesyon lo circular economy, sesyon lo marine biotechnology, ocean governance, e mon ava dir, par lao 250, zis lannen pase tousel, endividyel in ganny train dan devlopman Lekonomi Ble, dan bann sekter, dan bann spesifik disiplin ki mon'n mansyonnen. E nou'n fer bokou resers, par lao 50 resers in ganny fer, bann resers syantifik, eksplorasyon dan losean, ki bann resours ki nou annan, ki mannyer nou kapab prezerv nou losean dan en fason pli byen. E osi par zis prezervasyon, nou'n fer bokou resers osi tou ek devlopman dan laspe ekonomik, akoz dan konponan ekonomik tou i antre ladan. E dan ekonomik, nou'n fer resers pour nou idantifye bann nouvo sekter ki kapab ganny devlope pour ede diversifye nou lekonomi, pour nou pa zis rely lo tourism and fisheries ki deza sa de strong pillar, nou pillars pour nou lekonomi, e nou'n dekouver circular economy, nou'n dekouver marine biotechnology, nou'n dekouver extended continental shelf development, e sa i kapab diversifye nou lekonomi, e pa zis lo kote reveni ki antre, me donn nou bann zenn bann nouvo opsyon ek opportunity pour zot study, train e osi ganny lanplwa. E nou'n etabli bokou bann institutional frameworks, parey policies and son laspe legal osi tou, e bann nouvo seksyon osi tou in ganny ouver kot pour nou kapab pous devan bann proze. And osi nou'n vin avek innovative financing, kot la, kot ou konnen parfwa dan devlopman, parfwa Sesel en pti pei, me nou napa bon resours finansyel pour nou ed tou nou bann dimoun. E la kot bann innovative financing program oubyen initiatives in vin an plas pour nou kapab siport resers, siport osi bann pti biznes. So, zis an gro, e fer li senp, se sa lekonomi ble, dan serten sans, donk lafason ki nou servi losean pour nou ed nou bann dimoun, me selman fodre i baze lo prensip konservasyon e osi prezervasyon, e osi sa bann en pe bann achievements ki nou'n fer pandan sa, se en summary sa bann dernyen 10 an. En pe, be, en ta lakonplisman, Msye Barbe, kot nou vwar osi bokou loportinite ki antre la, dan sa sekter, sirtou parmi bann zenn. Bann zenn, bann zenn. Sa ki mon apresye lo laspe loportinite, se ki, si mon pou go back, ler mon ti ankor bokou pli zenn, as if mon ankor zenn, bokou, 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 bokou pli zenn dan mon letan politeknik, si ou pou rod en lanplwa dan nou letan, mon pou dir ou, ti annan dokter, saniter, ners, lalwa, avoka, pilot, kaptenn. Be la, mon pou dir ou, years later, lekonomi ble i prezant en nouvo laport opportunities pour nou bann zenn, dan laspe ocean governance, marine science, ocean policies, legal, konnen dan diferan domenn, ocean and marine engineering. So, lekonomi ble, ler ou fer plis resers, ou dekouver, ou focus lo losean, ki losean i kapab anmennen pour nou bann dimoun. I annan en nouvo laport loportinite ki pe anmenn pour nou bann dimoun. E pa zis training, pa zis lanplwa, me osi lo bann devlopman inovatif i annan pour fer avek business development oubyen bann pti antreprener osi tou, nou kapab ganny loportinite ladan. So, tou sa la bann nouvo laport ki mon kapab dir ki lekonomi ble son rol la, lo get byen, pandan sa dernyen 10 an, i pe ouver en nouvo laport pour lavenir e devlopman nou bann zenn ki zot focus lo la byen e nou prezant byen avek zot, zot kapab sot ladan e ganny en nouvo venture. E zisteman, Miss Sammy, i enn bann zenn ki'n sot en venture dan lekonomi ble, ozordi ou en Program Development Officer. Dir nou en pti pe ki ou fer? Sa ki mon fer, i nou devlop bann progranm e proze pour nou devlop lekonomi ble en pti pe pli dan fason tanzib. Par egzanp, nou fer pe bann workshops, bann proze ki nou fer, nou ganny sans pour nou zwenn avek lakominote, train bann zenn, train bann madanm dan sa sekter, e menm devlop bann biznes dan bann new emerging sectors, parey DG in mansyonnen depi lo komansman. Vwala en pti pe ki Kim li i fer lo sa kote. Kestyon pour Msye Barbe, lo kote lekonomi ble, nou pe koz lenvestisman en pti pe, oubyen proteksyon. Ki mannyer zot trouv sa balans? Ki mannyer zot strike sa balans? Mon kapab dir en zoli kestyon, en zoli kestyon ki enportan ganny demande, e i enportan pour diskit lo la bokou. And i en topik ki departman pe diskit lo la, nou pe rod tou bann mekanizm apropriye pour nou kapab anmenn sa balans. Selman pour dir ou, i annan en balans, ler ou get lo kote prezervasyon e konservasyon lanvironnman, focus i lo protez sa bann resours e ensure ki sa bann resours i ganny byen proteze. And ler ou get lo kote lenvestisman, of course, si nou pou al lo coastal tourism e osi pou al kot lo lapes, nou pou mazin sa extraction e osi anmas sa reveni, ki, e sa de pilye ki pe tenir nou lekonomi. Me ler ou pou get sa de pilye ki mon'n nonm ou, toulede pilye pe met lanfaz en kantite lo sustainability. Sustainability. OK? Ler mon dir sustainability, savedir prezervasyon e konservasyon i prensip lo sa bann lendistri, mon kapab dir. Lapes in etabli son bann policies lo sustainable fishing. Bokou resers in ganny fer lo ki mannyer lapes i kapab ganny fer de fason soutenab, lalwa in ganny etabli, bann polisi e stratezi in ganny etabli. E ler ou get tourism osi, tourism i rekonesan, i konnen pour dir nou bezwen proteze. Touris i vin Sesel akoz labote nou pei, e ou bezwen protez nou pei pour sa bann kliyan ou touris kapab vin dan nou pei. E ler ou swiv bann prensip tourism, ou war i annan sa konponan sustainable tourism ki'n fini ganny etabli. Me selman kan menm mon pou dir, tousala i egziste, sa bann policies, framework i egziste, mon pou dir ki i annan loads of work ki bezwen ganny fer pour ensure ki sa balans i vin pli stab e pli ganny etabli, akoz, of course, environmental preservation and conservation, bann spesyalis pou mazin protez zot bann resours at all cost. E osi bann ki dan lendistri pou mazin lot fason pour ganny plis reveni, e la ou bezwen etabli bann mekanizm, EIAs, MPAs, pour ensure ki sa bann prosesis i mars byen, i mars an alinman. Me selman sa balans, mon pa pou dir ou 100% stab, me we are in the process of establishing sa balans, making it happen. And sa achievement enteresan ki mon kapab dir, letan mon swiv devlopman lekonomi ble li menm li, ler mon get bann policies, mon get bann acts ki'n ganny etabli, mon get bann proze ki'n ganny etabli. Ler mon dir, ler mon sey met tousala ansanm pour mon mazinen ki devlopman lekonomi ble in anmennen dan sa devlopman endistriyel osi prezervasyon dan Sesel, se devlopman lekonomi ble in anmenn, in facilitate sa tranzisyon from open scale practices to sustainable practices, kot sa konponan prezervasyon i antre byen. Se pour mwan sa bann frameworks ki'n ganny etabli, sa bann mekanizm ki'n ganny met an plas pour ensure ki bann aktivite ekonomik i ganny fer baze lo bann prensip prezervasyon. So, mon pa pou dir 100% stab, me we are in the process of establishing sa prensip soutenabilite dan devlopman. Zis pour swiv avek sa ki ou'n dir, be ki ou reaksyon, dan ou prop mo, ki ou reaksyon avek bann proze, parey bann proze farming? Farming, ou pe koz mwan aquaculture oubyen farming, sa parey sa enn Beau Vallon. Si mon en pti pe pli spesifik, parey sa enn Beau Vallon. Farming Beau Vallon. OK, as long pour mwan ki i ganny fer atraver konsiltasyon. Akoz dan devlopman nou pei, nou bezwen mazin byen pour dir nou bezwen devlop nou pei pour nou dimoun. OK? E nou bezwen prezerv nou lanvironnman, prezerv nou bann resours, me pa zis prezerve, me prezerv li pour nou dimoun. So, sa ki focus lekonomi ble. So, prezerv nou losean pour improve livelihood bann dimoun dan lakour. This is the main aim. So, i enportan pour nou prezerve, bezwen mazin nou bann dimoun. So, si nou pe fer devlopman, si nou pe fer en aktivite endistriyel ki inovativ, ki anmenn lekonomi, me ki annan serten lefe negativ lo nou lanvironnman, i enportan pour eksplike ki mannyer nou kapab fer li byen, ki mannyer nou kapab fer li pli byen, ki mannyer nou kapab fer li ki nou bann dimoun i benefisye pour lakaz, anmenmtan ki sa bann resours i ganny proteze, i ganny well protected, mon kapab dir, kot sa bann benefis ki vin de lakour i kontinyen reste. Savedir, pour mwan, i en matter of dialogue, i en matter of fer sir bann policies an plas, bann mekanizm an plas, bann prensip ki Minister Lanvironnman i met an plas, i ganny swiv, i ganny adhere to, me selman, pa bliye sa konponan ekonomik, kot ki mannyer nou kapab fer li pli byen dan plas ki zis nou dir non pa fer, oubyen nou dir wi nou pou fer. E la mon envit tou bann stakeholders, mon enfliyans bann dimoun dan lakour, it's a matter of dyalog, kominikasyon, konn bann policies ki an plas, konn bann prensip ki an plas, e konn priyorite nasyonal osi ki'n ganny mete an plas e pour nou kapab swiv e fer sir ki mars byen. So, si nou pou fer, annou fer li byen. Annou fer li, nou tou nou koz menm langaz. Zisteman, mon vin kot Miss Samy aprezan, konman Program Development Officer, e osi, anmenmtan nou pe koze, nou pou met bann portre lo sa bazar ki pou ganny fer sa wikenn, Miss Samy, i pou fer Beau Vallon. I pou fer Beau Vallon, wi. Kot ex-Regatta site. Me pour premye levennman ki pou ganny fer depi ler sa sit i anba konstriksyon. So nou pe ekspekte a really big turnout. So parey mon ti pe dir, parey DJ ti pe dir depi lo konmansman, nou'n fer bokou achievements. So la nou'n bezwen rod en fason ki mannyer nou pou montre Seselwa lekel sa bann actors, sa bann players ki'n involve dan nou bann devlopman pandan sa 10 an. I annan bokou. Nou annan en ta sekter dan piblik, sekter piblik, sekter prive, nou annan bann NGOs. So, pour mwan al en pti pe plis lo bann partisipasyon dan bazar, nou'n kapab secure nou apepre 57 partisipan an gro. And that includes around nef government entities. E pour annan 18 bann pti biznes, nou koz lo sa bann pti biznes ki pe devlope dan lekonomi ble, me selman nou bezwen war zot. Nou bezwen osi montre zot, donn zot en platform pour zot market zot bann prodwi, zot bann servis ki zot anmennen dan sekter lekonomi ble. So this will be the day ki Seselwa i kapab war lekel sa bann biznes. Nou pa'n kapab ganny tou akoz nou'n fek annan en food fair ki fek fer, so zot in bezwen mobiliz en bon pe resours pour zot kapab vin partisipe. But we managed to get 18, and the rest i annan bann NGOs, bann gro feed, fish processors, i annan bann dimoun from tourism sector and others. E zisteman, mon pe regard zot bann poster, nou pou met lo televizyon. I annan quite a lot ki pou fer, i annan bann prodwi lokal, bann prodwi lapes, i pou annan osi, i annan ki dir dive into a seafood feast. Nou pe koz zis bann kristase lanmer la. Yes. So, nou'n osi, akoz ki mannyer nou'n fer sa bazar, nou'n fer li dan en fason stratezik ki nou pa kit personn deryer. Nou annan ESA lo nou komite, e atraver sa nou'n kapab reach out to de trwa vendors ki pou le vann bann manze. E byensir bann manze ki'n ganny fer atraver nou bann resours lamaren, bann seafood products. Me osi nou annan IOT ki pou vann zot bann bwat ton at a very good price. Nou pou annan Oceana Fisheries ki pou pe vann zot bann value added fisheries product, bann frozen seafood, tou sort kalite. So, sa i sa zour pour Seselwa desann, vin get en kou ki savedir lekonomi ble, ki annan dan lekonomi ble, ki bann loportinite ki annan. E osi pou annan bann job application ki Ministry of Employment pou la avek nou. Zot pou annan en stall ek nou, ki zot pou pe ofer e pran bann laplikasyon diferan dimoun ki anvi apply en louvraz dan sekter lekonomi ble, menm lezot sekter osi. Tande manmzel, Blue Economy Bazaar, le 19 Zilyet, apartir 9h30, lo Regatta Site, Beau Vallon, vini, parey Miss Samy pe eksplike, nou pe met en pe portre. Letan ou dir pou annan bann loportinite pour ranpli bann job application, savedir en dimoun i kapab la, letan i vini, i kapab zis ranpli. Vini, wi. Pou annan bann job application, bann forms open on site, live, you can come, fill in any job opportunities ki annan, akoz this is what we do. Nou anmenn sa maryaz between social, economic development, lenvironnman. So, tou nou bann players pou la, and nou osi pou annan bann akademya, Seychelles Maritime Academy pou la. Zot pou annan bann live demonstration on ki mannyer nou fer bann sustainable kazye an banbou, bann diferan knots ki zot fer avek lapes and all. Bann diferan demonstrasyon, savedir? Kantite. E annan kestyon ki'n vini letan i dir annan bann zafer bazar koumsa, nou fek vwar ti annan lafwar agrikol, par egzanp, i dir, zot dir toultan pour dir annan pri ki pou ase bon marse, parey nou dir rezonnab, me selman la nou gete plito zot pe aste dan laboutik menm. OK. All right. OK, me la faz la avek nou bann key stakeholders, ensure ki nou bann pri i ase rezonnab. E la mon envit bann dimoun dan lakour pour desann, partisipe. E la i sa moman kot ou pou kapab konn tou bann partners. Akoz lekonomi ble, ler ou koz lo la, parfwa i en pe konpleks pour tou dimoun. So, si ou pou koz, zis koz lo la, dimoun i kapab pa ganny konpran. So, la i annan loportinite pour war tou sa bann key stakeholders. E mannyer pour ganny plase dan en fason kot pour war son bann sekter ekonomik ansanm, pour war son konponan sosyal ansanm, pour war son bann konponan kot i koz lo bann policies e osi bann achievements ki'n ganny fer lo term laspe prezervasyon lanvironnman. So la, zis ou pas dan sa pti bazar, ou fer de pti vire, fizikman, tanzibman, ou pou ganny konpran kwa lekonomi ble. Akoz parfwa dimoun i war lekonomi ble konman zis lapes, oubyen dimoun i krwar zis tuna, OK, me wi, lapes i en gran konponan ladan, me i zis enn, e si ou vini Sanmdi ou pou war tou sa larestan sekter e lenstitisyon ki parey Miss Samy in eksplike, son konponan ledikasyon osi tou, lasante osi tou, i form par ladan. So, this is the day kot ou pou ganny en bon lide kwa lekonomi ble, and ou pou war osi bann prodwi e servis tanzib osi tou ki lekonomi ble pe prezante avek Sesel. An dot mo, nou dir vin anrisi ou lespri. Selman i pou zis en zour, Miss Samy. Zis en zour, e nou anvi fer li very impactful lo sa en zour. vwala, depi apartir 9h30, mon vwar osi en landrwa kot i annan en stall kot Kids Zone, pou annan face painting, paint pledges, pou annan osi bann photo booth, e le famous water slide konmela. Lontan nou ti dir face painting, konmela water slide ki al avek face painting. Yes. So nou osi pe partner avek en lorganizasyon apel Splash. Splash li pran sa Kids Corner kot tou bann paran ki desann, bann ki zot pe worry kot pou met zanfan, zot pa bezwen trakase, pou annan nou kids area. Akoz nou anvi ki i en family, nou anvi accommodate bann fanmir e montre ki nou pa pou kit personn deryer. So, don't worry, come with your kids, whole family. Letan paran pe ranpli zot job application, or pe regard bann diferan biznes, bann pti jewelries ki pe vann, ki ganny servi avek nou bann prodwi lamaren. I annan bann zanfan dan water splash. So, it's en sel maryaz. Sel maryaz. This is Blue Economy. Nou cross-sectoral, nou partou, nou anmenn fanmir ansanm, nou anmenn sa linite, anmenmtan nou demontre nou bann loportinite. E annan dimoun ki demande si face painting avek bann keksoz kot Kids Zone pou ete, si ou bezwen pey en pti larzan. Non, pa neseserman, non. Non, pa pou peye, savedir ou kapab desann avek ou zanfan. I annan en kestyon ki dir pour Msye Barbe, i dir, bonzour Carole, bonzour osi, i dir, demann Msye Barbe ki rol e ki fason bann endividi dan kominote i kapab ede, e osi, eski ou krwar ki sitwayen an zeneral i vreman konpran kisisa vreman ki lekonomi ble i fer dan Sesel? Vreman enteresan ankor. The thing se ki it's true, pa tou dimoun dan Sesel ki konpran kwa lekonomi ble. And malgre tou sa bann achievements ki nou'n fer, pa toultan ki nou osi nou kominike e eksplik dimoun kwa lekonomi ble. So, si dimoun pa pe konpran, nou konpran akoz dimoun pa pe konpran, akoz dimoun i bezwen ganny edike, dimoun i bezwen ganny enformen. So, sa bazar, sa lannen antye la, nou rekonnet sa febles ki nou departman pa'n kominik ase, e nou pe sorti for e kler pour ensure ki dimoun i konpran kwa lekonomi ble. And baze lo sa kestyon kot partisipasyon kominote, Departman Lekonomi Ble pe travay an kolaborasyon avek local government, and kot nou'n fer bann meetings dan lepase pour nou kapab engage byen avek distrik. OK, parey nou'n fer vizit Praslin, nou'n fer vizit La Digue, nou'n fer vizit bann distrik lo Mahé, kot nou'n engage avek bann DAs, and pour nou vwar ki loportinite ki Departman Lekonomi Ble i kapab travay an kolaborasyon avek distrik pour nou kapab come up avek bann innovative projects ki kapab, i pa bann proze ki nou pe zis enplimante, me proze ki edikatif, kot endividyel i kapab vwar e ganny loportinite pour li partisip ladan, kot i pe aprann lekonomi ble, e osi i pe war en benefis ki lekonomi ble i kapab anmenn kot lakour. E la nou'n al Praslin, nou'n al La Digue, e nou'n al dan de trwa distrik lo kote lakot les, and nou pe travay lo bann proze, nou pe kree bann proze ki nou kapab ensure ki dimoun dan kominote zot fully active. Akoz lekonomi, parfwa nou get li konman en lanmer ki, get lanmer lwen. Me lanmer, mon dir laverite, lanmer i 99, ler mon anvi dir 99.9% sa ki nou annan Sesel. And ou kapab pa konpran li, ou kapab konpran li, oubyen ou kapab petet pa krwar ladan, me i egziste lo li menm. As long ki i annan imen, e i annan lanmer, e i pe ganny servi de fason soutenab, ou kapab sanz son non if you want to, but lekonomi i reste. E Sesel, dan serten sans, 99.9% nou lavi i annan pour fer direkteman avek losean. Kekfwa dimoun dan lakour pa pe konpran li, me endirekteman ou dan losean, akoz ou ganny otoure avek losean, ou leve bomaten, ou al travay, ou pa ankor desann, ou fin tonm lo bor semen. Lo bor semen kot ou tonbe, ou tonm obor lanmer. Ou tonm lakot. E ou obor lakot, sa semen in ganny fer avek servis ki losean in donn nou pour nou kapab konstri en semen. Taler ou al manze, ou pe manz ou pwason. OK, ou pa asiz anler koto ou lavarang, ou kapab reste anler lo montanny, ou krwar ou lwen ek lanmer, ou ganny sa bon pti ler lanmer ki vin kot ou, ki donn ou sa labriz, e tou sa la i form par lekonomi ble, savedir sa benefis ki lanmer i anmenn kot ou, dan ou lakour, lo latab, anba ou lavarang, lo semen, dan ou travay. Tou sa la i annan pour fer avek lekonomi ble. Ki pli bon larepons ki ou'n gannyen avek Msye Barbe. Nou pou terminen, me zis avan nou terminen, sa osi i pe koensid avek levennman lafet nasyonal ki'n pase, sa bazar. nou pa pe really coincide li avek sa levennman, avek respe ki nou annan pour sa levennman. Sa levennman le 19, i sa moman kot nasyonalman nou'n deside pour etabli en dat. Mon krwar i annan apepre plis ki 5 an, 7 an, si mon pa tronpe. Mon depan departman ti annan sa dat ki'n ganny set, if I'm not mistaken, mon krwar le 19 menm. 17. Le 17, kot le 17 Zilyet, nou fer bann special event pour edik dimoun about the blue economy. And dan lepase, nou'n fer diferan bann pti workshops, bann pti progranm. E avek leksperyans e sa gro 10 an, nou'n swazir sa le 17, nou pous li pour le 19 akoz i tonm Sanmdi. And zis pour nou fer sa bazar, pour nou display e showcase e met devan bann loportinite, privilez e benefis ki lekonomi ble i annan pour nou kominote. Pour komemor 10 an legzistans lekonomi ble, zot osi pou annan en line-up, live performance par bann diferan artis. Alor, e se zis pour desann le 19, Sesel desann dan Blue Economy Bazaar ki pou fer kot Regatta Site, Beau Vallon. Msye Babe, Miss Samy, bokou mersi pour fer letan pour vin zwenn mwan ozordi bomaten pour donn plis leksplikasyon. Mon krwar dimoun in konpran en pti pe pli profon ki savedir lekonomi ble e sa bazar osi ki pou komemor zot 10yenm laniverser lekonomi ble. Bokou mersi e bon kouraz pour Dimans. OK. Mon dir osi mersi pour sa privilez, nou vreman apresye. Mersi osi bann dimoun de lakour ki'n pran zot letan pour ekoute. And an gro, mon ava dir zot tou welcome pour sa bazar ki pou ganny deroule Sanmdi. Vini, vin pare, vin fanmir antye. Akoz parey ki'n eksplike, i annan keksoz pour manrmay, i annan keksoz pour adilt, i annan keksoz pour bann osi ki anvi aste something pour zot ganny konpran. Vwala. Mon hope zot ti osi kapab vini, Carol, akoz so far nou pe swiv nou bann stats lo marketing, nou annan nou over 32,000 dimoun ki pe regard nou bann advertisman e ou vwar sa leksitasyon ki tou dimoun i anvi desann Sanmdi. So, mon hope zot tou zot kapab make it to on the day. Desann an gran nonm kot Regatta Site le 19, e Sesel, sa se nou premye parti topik konversasyon. E vwala, kot nou zenn dan dezyenm parti nou topik konversasyon, parey mon ti'n dir pli boner, ozordi nou zwenn avek en motivational speaker, Madanm Maureen Goodman, ki pou zwenn nou ozordi, ki ganny akonpannyen avek en msye ki detanzantan i rann nou en pti vizit kourtwazi, nou konn li tre byen, Msye Jean-Claude Matombe, ki fer nou ganny Madanm Goodman ozordi bomaten, kot nou koz, nou pou pran enn de topik. Madanm Goodman, li, i en motivational speaker, i osi en kordinater dan bann keksoz pour fer avek lape, me i pe fer diferan talks en pti pe partou. Ozordi la bomaten, nou pou koz en topik e nou pou pran son kalandriye ki pe fer ozordi. Cecile, good morning. Good morning to you. How are you? I'm fine, thank you. I'm very, very happy to be here in this beautiful country. Thank you. It's our pleasure. Yeah. Bonzour, Msye Matombe. Bonzour, Carol. Konman ou ete? Byen, mersi. Byen dormi, byen leve? Wi. As usual, wi. Parey labitid. Parey labitid, wi. E byen sir, Msye Matombe, ou'n fer nou konn Madanm Goodman, a motivational speaker and also a coordinator for peace. Yes. What do you talk about? What do I talk about? Okay, many things, but I think one of the main things is the understanding that peace is not just something that you can legislate for or organise externally, but peace actually has to come from within. And so very much the state of awareness or the state of inner peace or lack of inner peace within each one of us actually then has a big impact on the state of our communities and ultimately on the state of the world. So it's understanding what peace really is and how to empower ourselves to be peaceful from the inside. E si mon ava dir, Msye Matombe, lape i en mo ki anba SIFCO, zot pres en kantite sa mo. Well, prese, pa vreman, me selman i en keksoz ki nou anvi partaze, nou anvi promouvwar dan lasosyete. Mon ti a kontan petet profite pour to welcome Sister Maureen Goodman to Seychelles. Thank you for accepting to Thank you for inviting me. to be our guest, I'm honoured. SIFCO. I think we approached her and we invited her so that to have a program to help us promote the peace campaign, which started last year. And this year we wanted to encourage some of our facilitators, some of our stakeholders, and so we invited Maureen over so that she can come and share experience and skills and maybe give us a few tools that some participants might be able to take away. So she will have quite a busy program as from tomorrow, and maybe she could probably talk a little bit about About the program. Yeah, yeah. Yes, about the program. Let's start with today. There's nothing apart that you are here with us. Yes, yes. On the show. I think I have one meeting today, actually. I haven't got the whole program in front of me, but I know that over the week I'll be meeting some parliamentarians, election observers, observer groups, also be environmental groups, human rights, and also those in the economic field. And this is because peace relates to everybody in every area of life. So, yes, especially now that we are entering in an election year. Exactly, yes. I've been hearing, of course, about the history and things that have happened. And of course, it happens everywhere that conflict arises. But the more that there can be a peaceful atmosphere, then the best choices will be made and it'll be the best for all the people in the population. And I've learned that you're also an active environment activist. Yes. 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 So I was interested a little bit that I could understand and hear from the previous. You were listening? Yes, so we were listening in. And Did you understand Creole? Well, perfectly well, yes. No, not quite. To my surprise. No, I'm teasing. Jean-Claude translated a little bit for me. But yes, so much of our ecosystem depends on the ocean. And we had a delegation at the ocean conference in, I think, in Nice recently. And people don't realise how important the ecosystem of the ocean is. And I think here you have such a fantastic biodiversity and, you know, that really, and you're making so many efforts to protect the environment and the biodiversity in the ocean. And I think that's a beautiful example for many others. Yeah. Msye Matombe, sa mo lape, nou pou pran li ozordi, me malerezman nou pa kapab ganny Madanm Goodman diran sa semenn, i pou en busy schedule, me sa mo lape dan li menm, eski ou krwar in fini enkilke dan lespri dimoun? Natirelman, akoz lape i en keksoz natirel, i dan nou li. Akoz esansyelman, dan Brahma Kumaris normalman, nou sanz en pti pe perspektiv. Ki nou dir se ki mazorite fwa dimoun nou krwar nou sa lekor fizik e nou annan en lam. Me nou, nou krwar ki nou annan en lam ki dan en lekor fizik. E lam li, i parey en driver ki ou annan en loto. Sa loto par li menm, i pa pou al okenn par. Se sa lam ki drive sa loto. E parfwa, nou annan dimoun ki les loto drive li. E si ou les loto drive li, otomatikman, ou pou end up aksidan oubyen keksoz koumsa. So, ou bezwen fer zefor pour kapab drive li. E lam esansyelman li, i lape. Nou, san lape, nou pa nou pou fer nanryen. Nou pa nou pou kapab kree, nou pa kapab, si ou le, konsantre, ou pou vwar ki ou pou malad. Mantalman, i annan bann problenm, ou enkyet, ou kapab pran lakoler, ou pou fristre, ou pou tiraye, bann keksoz koumsa. So, lape, esansyelman, i form parti nou. E i pa en mo etranz, me parfwa petet nou pa nou pou konekte nou avek li. E se sa ki, par egzanp, nou konnen ki Sister Goodman, i en dimoun ki'n eksperimant en kantite, e i fer bokou travay. Par egzanp, mon konnen i travay lo Million Minutes of Peace, the events or things like that. I annan bann UN events lo lape ki'n partisip ladan, kot in al diferan tour lemonn. E sa i en keksoz ki nou anvi partaze e motiv en pti pe bann dimoun pour zot konpran en pti pe. Lape osi parfwa ou bezwen fer zefor. I pa zis vin otomatik. E ou bezwen kapab petet ganny konpran ki mannyer ou lespri i marse. Akoz lespri dan li menm, li si ou les li mars par li menm, parey mon dir, pou dray ou. Fodre ou ki dray sa lespri. So, nou dan SIFCO, nou fer bon pe. Si ou le, tou larelizyon, mon krwar, i annan eleman lape ladan. E laplipar ditan, petet ou pe prese, me ler ou prese osi, parfwa dimoun, si ou pe pres tro souvan, dimoun i kapab atann ou, se pourkwa ki nou pe get li dan en fason bokou pli reflesi, dan en fason bokou pli reflesi e get li dan en fason bokou pli teknik, pour kapab pour anmenn en konprenezon, afen ki bann dimoun ki angaz zot avek nou, pour zot konpran egzakteman ki parfwa i nou latitid, parfwa i fason ki nou koze, parfwa i fason nou body language, konmsi, akoz nou vwar dan semen, par egzanp, dimoun ler zot pe drive, annan de ler, dimoun i vilger, i bann keksoz ki li, si ou le, i fer tiraye, i anmenn konfli. E nou annan en progranm ki nou sey fer dimoun konpran ki mannyer konfli vini. E sa i form parti en pti pe sa bann laspe ki, bann koze ki petet Sister Goodman, Sister Goodman pou fer bann koze, zisteman, ou ki pe demann progranm, son kalandriye, zisteman, Sister Goodman. Our viewers are asking about your calendar for this week. Okay. Maybe they want to come and meet you. Oh, you'd be very welcome, of course. Yes. Do you want to know the whole calendar, Yes. step by step? Yes. I haven't got the schedule for Seychelles. Schedule right for Seychelles. While you're here in Seychelles, yes. Yes, I haven't got it right in front of me, I'm afraid to say. But if, OK. Normalman, demen nou annan, i konmans Mardi bomaten, nou pou ICCS, 9 er bomaten. E pour bann dimoun ki anvi vin partisipe, akoz nou deza annan bann group, nou pe fer li pour bann peace trainers. Epi dimoun ki enterese, nou, i pe koz lo en fason inner peace, ki mannyer kiltiv inner peace. Nou ti a kontan ki dimoun i vini, byensir, akoz nou'n anvoy en kantite lenvitasyon, me selman si ou pe vini, fodre ou telefonn 2541390 pour konfirmen, akoz pour lozistik. Akoz nou pa anvi, nou pe provide en pti pe snack, dite, bann keksoz koumsa, nou pa anvi konmsi ki nou... Swa i annan plis, swa napa ditou. Wi, swa napa ditou. So, nou bezwen konnen. Apremidi, 2 er edmi, nou annan en lot topik ki being stable in an unstable world. E sa, nou ti pe target en pti pe plis bann dimoun dan labank, finans, bann keksoz koumsa. Me selman i ouver pour piblik akoz sa bann langaz, sa bann keksoz i enteresan pour endividi. So, nou, apremidi, nou ankor annan bokou plis plas. So, nou ti a kontan ki bann dimoun i telefonnen ankor, 2541390, mon repete pour zot konfirmen pour dir zot pe vini. Merkredi, nou pe zwenn en pti pe bann political actors, bann dimoun ki pe al form parti dan eleksyon, e ansanm ek bann obzervater. I pa vedir pour dir nou ekskli lezot dimoun, nou ti a kontan bann dimoun, i annan plas pour 200 e kek dimoun ICCS Room 1. So, nou ti a kontan ki bann dimoun i konfirmen pour zot pe vini, i pou konmans 9 er bomaten. So, apremidi, nou annan en lot ankor. Nou pou annan en lot kozri lo apremidi, e sa i pour en group lanvironnman. Savedir si ou en aktivis lanvironnman, si ou anvi konn en pe plis lo ki bann fason, lo bann atitid, ki mannyer ou thoughts, ou panse i enfliyans lanvironnman, mon krwar sa i en topik ki Sister Goodman pou very able pour li kapab explore. Sa i pour merkredi apremidi sa, en? There'll be a public event at one point, right? You mentioned. I pou ouver pour tou piblik, savedir sa i merkredi apremidi. Wi, wi, i ouver pour tou. Toulezour i ouver, me selman nou ti a kontan bann dimoun i vini. Zedi, nou, byensir, nou pe target bann zenn, akoz, ou konnen, lape, mwan mon pe vye. Nou pe ale. Yeah, mon fer lape sa, en. Nou pa, bon, sa fer. So, nou le bann zenn osi angaze. Akoz nou konnen pour dir en kantite group, lape i konsern en bon pe group. I annan bann young ambassadors, i annan bann dimoun ki'n ganny ekspoze atraver diferan kalite lezot organizasyon, pa zis IFCO, e nou ti a kontan ki zot vini pour sennla, akoz i en sesyon ki pou teknikman, i pou donn zot ki Sister Goodman ankor pou fer youth. E zedi swar, 4 er ziska 6 er, sa i en size Inner Wisdom, son tit. Inner Wisdom. Wi, Inner Wisdom, i pour gran piblik. Savedir, tou dimoun la i kapab, si ou mank tou sa bann lezot zour, pa kapab fer vini. Wi, akoz ICCS menm la, zedi swar? Wi, ICCS. Tou son bann zafer. Savedir, apremidi la, 4 er ziska 6 er, apre travay, si ou pa kapab sorti dan travay, la i en sans pour ou kapab vini, pour vin 4 to 6 PM, pour meet Sister Goodman. Epi Vandredi, nou annan en progranm, sa i zis pour bann dimoun ki asosye zot avek Brahma Kumaris, pour fer kout sant. Sa i pour ant 4h30. E si ou anvi konn plis osi lo Brahma Kumaris, petet, why not? Why not? Vini e vin zwenn Sister Goodman laba, sa pour Vandredi. Vwala, pour ou ki'n demann kalandriye pour sa semenn pour zwenn avek Sister Goodman ki la Sesel, zisteman pour vin donn bann diferan talk, diferan topik, ki ou kapab, i osi aktivis lanvironnman. Sa osi ou kapab lev enn de kestyon si ou anvi zwenn li en pti pe an prive, ou kapab zwenn li. Alor, i la sa de trwa zour Sesel, byensir avek kolaborasyon Msye Matombe, anba direksyon Brahma Kumaris, ou kapab zwenn zot sa semenn. Dan ICCS ou kapab zwenn zot. Msye Matombe, letan pa vreman dan nou faver, selman mersi bokou pour fer letan pour vin zwenn mwan ozordi bomaten, pour fer nou konnen pour dir i annan en motivational speaker ki la, ki ou kapab ganny sans vwar li, depi ozordi Sesel, ziska ler i ava ale, bokou mersi pour fer letan pour vin zwenn mwan. Mersi. And Sister Goodman as well, thank you so much for joining me this morning. Okay, thank you. I'm glad Jean-Claude had all the timetable in detail, but you see the kind of topics that we'll be addressing. Thank you. And I hope that you do get a lot of Seychellois who will come and meet with you during the coming days for all your talks. I'd be very honoured, and already just being with the people, everybody is so friendly and warm, and not just the environment, but also, of course, through their hearts. And that's a very good prerequisite for peace. Yes. Thank you so much. It was an absolute pleasure. E Sesel, ou kapab zwenn bann dirizan SIFCO ansanm avek Sister Goodman lo sa bann kalandriye, lo schedule ki nou'n donnen. Sinon, ou kapab zwenn li anba la kot Hermitage, kot Brahma Kumaris, i la menm, non? Wi, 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 wi. La menm la, Hermitage, obor kot nou kapab donn en pti call, Msye Matombe osi. Ou kapab zwenn li, si ou anvi zwenn li one on one, parey nou dir, tête à tête, tousala. Ou kapab fer. E thank you so much. Mersi bokou. Wi, zis pour dir, petet pandan sa semenn, i pe kouver lenvitasyon SIFCO ki pe sa, e alor, kapab telefonn ankor. Donn en pti call. Wi, wi, donn en pti call, SIFCO. Donn en pti call, SIFCO, sa va zwenn li, e Sesel. Sa ti nou dezyenm parti, topik konversasyon.